La commémoration de l'esclavage, de l'abolition de l'esclavage, il y a quelques jours, le 2, jeudi dernier, le 2 février, comme à l'accoutumée. Et bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice. E anou parkour enn ti kou sa komemorasion la, ki enn evennman aniel. Pa bizin rekoumans sa a zero pou explik seki nou deza explike. Deza, mo finn poste pou lokazion enn video ki mo ti finn fer an fevriye 2023, e zot pou trouv li zis avan sa video la, e ki koz lor tou sa zistwar la, tout la fimisri ki otour sa e le kontradiksion. Ki na pa anpese ki, an 2024, nou trouv enn espes komedi, vreman, d'un goût douteux, ki nou finn gagn drwa zedi dernie. Hein? Anfin, pou sa bann se misie ki organiz sa la, zot inn kas enn gran pake. Hein? Bon, mo pa pou pas 20 minit. Si ena pou koz lor sa komemorasion la, 1 er tan video pa pou ase pou fer le tour. Hein? Mais on va pas s'attarder sur les âneries qui entourent cette commémoration-là, même si, comme l'enfer, li pave de bonnes intentions. Anou koumanse par, à tout seigneur, tout honneur, le Premier ministre, dan so bann diskour, e donk, axé sur la souffrance des descendants d'esclaves, à l'époque, la souffrance des esclaves, right? Et qui fait l'impasse sur la souffrance des descendants qu'ils ont laissés jusqu'à maintenant 2024. Hein? Dapre li, la solution, c'est l'éducation. Hein? E lakel edikasion? E depi sa 55 dernie lane, 56 dernie lane la, les a dézirer. Inn prodwir enn ta dese, pa pli tar ki dernie rezilta de la Form 5, mo pa konn si pa inn fini sorti, sa zistwar ki ena enn pake fel, et cetera la. Alor donk, e ki est complètement inadapté pour le pays, principalement pour les plus bas des descendants d'esclaves, ki la, inn asire depi, ki kontinie depi 1836, 38. Alor donk, enn zafer ledikasion ki pena enn sans lor enn milion, hein, koriz les anomalies et les imperfections et qui pourraient demain être à l'avantage des descendants des esclaves ou même qui pourraient les prendre on board. Toultan mo dir sa, mo repet li zordi, ou pa kapav expect kan ou asiz dan gradin, dan loz, Misie Jugnauth ek tou so gouvernman, right? E divan lane inn arive, expect ki ou ena bann desandan desklav di tip afrikin, nasion kreol, Mozanbik, et cetera, e pou travers laliny darive, right? Malgre ki ou fer enn zoli stad ek lapis sandre, right? Kan rant dan stad, zot pa gagn drwa. Soulie pena. Non selman pa gagn drwa, hein, pou li gagn lisans pou li rantre, lakrwa e labanier, pa pou gagne. Pou rant dan sa stad di progre, di devlopman, pou ratrap le retar, hein, parski bann-la bizin ratrap retar. Donk, zot pa gagn drwa rant dan stad. E non selman finn ferm laport stad la, me finn met barble toutotour, veye par le bras armé du gouvernement. Wi. Alor, kouma ledikasion pou vinn aranz tousala? Pena sime. Donk, c'est une, je dis, kouyonad la, hein? E kan vinn rakont bann zistwar koumsa. E ou pa kapav, dan lot kote, pran par de la soufrans ki zot bann granparan, zot bann anset finn andire e ki finn transmet de zenerasion an zenerasion, alor ki ou alatet enn gouvernman, enn fer fout napa fer pou sa bann-la. Parski le sistem E le sistem, ena le MSM d'aujourd'hui, ena le MMM, ena le PMSD, ena le Parti Travayis, ena tou sa bann moloyo la, hein, ki'nn fabrik sa depi 56 an. Donk, ou fabrik enn sistem pou eliminn sa bann la, zordi ou dir koumsa ou ti a kontan gagn bann la on board, me pou bizin edike. Savedir ki zot mank ledikasion? Ki ledikasion ki zot manke? Kan ti finn koz sa? Kan pou fer sa? Kisannla ki pou fer sa? La, enn malere langaz kreol ki ti bizin rantre vinn dan HSE, right, pe fer enn tap ar sa, right, finalman pa pou fer li. Right? Alor, pe fer, donn twa tigit par tigit, fer sousie. Epi fer bel, bel seremoni pou dir zot konpran lasoufrans. Me si piti la pa kapav aprann dan so langaz, hein? E si sa lalang ki aprann la pa kapav fer li rant dan HSE, e si li pa rant dan HSE, li pa pou kapav rant dan liniversite, liniversite pa rekonet sa lalang la, abe ki kouyonad ki zot pe vinn koze? Sa se enn sa. Si ena pou koze, gran beze. Ledikasion. Avek tou so konsekans ki finn ena de zenerasion an zenerasion. Mo fek dir zot o depar, si ena pou koze, nou kapav koz ziska minwi lor la. Hein? Alor, nou tom enn kou lor, nou pa tom lor. Anou konsider enn ti kou seki so minis de lakiltir, minis Nene, hein? E ki li osi, li finn fer enn diatrib, enn zistwar. Si li ti kapav met so lame lor leker, li pa ti pou dernie. Hein? Alor ki mo pa pou atard mwa ankor lor sa minister la, hein? Alor ki, hein, enn parti de desandan lesklav ki pe asir le patrimwann de lil Moris, setadir le sega, e ki zot gagn-pin, zot bann mizisien, ladan zot ena talan, pa bizin ledikasion, pa bizin zot ledikasion minister, hein? Zot pe debrouy par zot mem, hein? Inn ferm tou laport. Kone ki apel ferm tou laport? Ziska ki sa bann la finn bizin regroup zot dan sindika pou vinn kriye, e la osi inn fer fout pa pe fer. Pa vinn dir mwa koumsa nou kree enn komite, le komite pou vinn fer sa, allez vous faire foutre. Hein? E dayer, mo finn remark labsans kazi total des artistes, chanteurs, compositeurs, et cetera, dan sa komemorasion la, e se sertennman pa san rezon. Alor sa minister la, dabor, que le ministère vienne afficher publiquement la dernière composition de son board du Morne Heritage Fund. Hein? E anou get enn ti kou lezot board osi. Anou get enn ti kou bann anplwaye so minister. Komie desandan desklav tip afrikin, nasion kreol, et cetera ladan? Alor, nou pa kapav vinn koz, met lame lor leker, dir nou sagrin, nou soufer, nou sesi, nou sela, tou laport ferme. Zordi, sa bann santer la pena enn plas pou zot perform zot lamizik. Me zot kamarad, right, fer vinn depi Lenn, gran, gran prestater pou Lenn la, ki pe vini. Right? E ki pou vinn sant a lokazion de Ayodhya. Right? E pou vinn sant Ram. Right? E sa ena plas. Right? Pou ki fer bann la pa kapav perform isi lokal, nou bann zanfan, nou bann vwazin, nou bann, kouma apele, omolog, kamarad, koleg travay, right? E nou bann dimoun ki fer nou gagn distraksion, amize, et cetera, ki fer mem sa bann minis, sa bann soz gouvernman, ek tou sa bann parlmanter la, ek tou so lopozision, right? Danse kan zot anvi danse. Right? Pa ankor tousel, pa pou trouv solision. Alor pou get beze ki pou ena la, right? Koman set manipilasion la va se fer zour lamor Kaya? Le 21 fevriye la, nek gete. Hein? Lane dernier, sete parey. Lane davan, sete parey. Zot finn anvi, right, eliminn le sega, le sega atraver le segede, hein, e ki pou vinn fer enn special segede, ti proze la la depi 2 an, right? E pou vinn nway lamor Kaya. Boug la finn mor, zot ankor pe nway li. Ale gete, le 21 fevriye, nou pou trouve la. Apre ou vinn koze lame lor leker, nou pou lasoufrans de desandan desklav, lasoufrans, ladifikilte ki zot finn gagne, le gouvernman pou pran an me, hein? An fin de kont, minis lakiltir la. Alor, donk, lasolision pou bann desandan desklav ki pe dan bez, ki dan soufer, lasoufrans, hein? E zot mem ki dir li, hein? E zordi nou fer mize. Nou fer mize interkontinantal. Mo pa kont ki nou fer mize de lesklavaz interkontinantal, et cetera. Ou anvi fer, fer. Right? Eski sa solisionn problem bann desandan desklav, tip afrikin, nasion kreol Mozanbik? Ki pou fer? Pou fer mize pou met zot ladan? Zot pe vinn kouma dodo. Biento zot pou disparet. Tou pe fer pou fer zot disparet, kit pei, ale, al imigre. Lerla, a met zot kouma dodo e dan mize. Right? Se sa le proze? Right? Ki diferans ena ant lepok 1836, right, ou lepok avan lesklavaz, kot le Kod Nwar ti pe tret zot kouma bann obze, e vinn dir sa dan sa seremoni la, zedi, right? Alor ti tret zot kouma lobze. Me zordi, ki diferans ena? Ki pou met zot dan mize, met zot dan mize kouma bann soz, kouma apele, bann bet de fwar, bann obze, parey kouma ti ena 186 an, 89 an. Nou pou fini par ariv koumsa, enn deryer lot par vag, kouma ti ena, ti vid lafonksion piblik, enn parti Lil Moris ti ena avoy an Ostrali. Nou pe repet mem kouyonad. Get sa. Nou pa kapav kontigne koumsa. Mo pena nanye kont zot, mwa, me kan nou trouv bann kouyonad koumsa, disan fer enn tour. Right? E nou pa koz tou. Hein? Alor, kouma nou kapav vini fer komemor enn zafer, bann komemorasion? Alor, sa komemorasion la, ti bizin enn gran fet. Tou bann desandan esklav, et cetera, ti, zordi, tip afrikin, kreol, nasion Mozanbik, right, apel li kouma ou le, right, e ti bizin enn gran zwa, enn gran manifestasion, e koz zot tou ladan. Ki nou trouve? Enn pwagne Pwint Kanon, enn pwagne dan lemond, sa osi, right, Bondie kone kisannla ki'nn amenn zot, parski kot zot sorti, kot zot reste, pou zot ariv laba, e admeton zot res pa laba. Right? E tou sa, se pa krwayab. Hein? Eski nou gagn 350 000 kreol desandan esklav yer pou komemore? Non. Ki fer? Komemorasion la fer dan bann trou, kot lagros mazorite desandan esklav pa reste. Zot tou res dan lavil. E pena ti ena nanye prevwar dan lavil. Apart sa zistwar Linion Pep, sipa ki ete, finn al fer enn depo zerb, right? A Porlwi la, right? E pena nanye. E ki plize, lapolis inn tir enn kominike, right? Pou dir tou manifestasion, tou prosesion, ki li reliziez, ki li ot, interdi. Zedi. Li rapel zot ki sete interdi. Right? Alors qu'il y a une semaine de cela, right, ena dimoun ki finn defile par santenn loto, blok tou lotorout, blok partou, right, kree enn anbouteyaz mons, pavion lor loto, right, e ti pe fet Ayodhya. Me what is sauce for the gander is not sauce for the goose. Pou kifer ti bizin anpes enn manifestasion bann desandan esklav ki vini, pe vinn komemore, pe bat zot sega, pe marse kontan, tir pavion, met lao, et cetera? Ti pou tro vilin? Eski bann-la pa'nn dimann permision? Bann-la pa'nn dimann permision. Eski Leta ki'nn organiz sa bann komemorasion la pa ti kapav fer li? Right? Permet zot defoul zot e marse, kriye e priye si zot anvi. Right? Pou kifer pa kapav? Fransman, li mank enn total donete dan sa zafer la, ki vreman, right? Rann mwa malad. Kouma nou kapav fer bann zafer koumsa? E nou trouv, parey kouma ena 189 an de sela. Nou trouv sa grap, probableman desandan esklav ki dan gouvernman, right? Zot, koumadir, sa bann negosian esklav alepok la. Savedir, bann la ti pran bann nwar mem, ti al lasas bann nwar dan bwa, dan lazeng, dan Lafrik, ti atas zot, ti atas zot lipie, bat zot, amenn zot lor bato. Sete enn bon kantite, sete bann nwar mem. Wi? Abe, se sa mem ki nou ena. Zot, zot pa trouv nanye. Zot pa konpran nanye, zot pa konn nanye. E zot travay pou bann nouvo kolon. An pasan, nou finn lager pou fer bann kolon ale, e zordi, nou pou vinn esklav enn nouvo kolon. Mo pa nom so nom, parski kifer, ninport ki pou al met enn zafer ankour, pou dir koumsa, nou pe fer bashing, sipa ki ete. Nou kominalis. Hein? Alor, ou enn kolon deor, right? Ou lager, ou revandike, right? Ou pran laplas, ou ti pe gagn tro maltrete. Mintnan, pran tou dimoun amene al kit ek enn lot kolon, enn nouvo kolon. Sa pou koze mo dir ou gran beze. E ki nou note osi, apar sa? L'absence du secteur privé. Les oligarques sucriers. Me se enn fet nasional, sa. Kifer invit vis-prezidan, invit misie Sesel, taler mo vinn lor la, hein, e invit bann diniter, tou bann son excelence, kouma dire, ena telman son excelence dan lasal ki pa bizin, pa kapav nome. E kot sa bann sekter prive, right? Les oligarques sucriers. Petet ki zot ena kiksoz dan zot konsians. Anfet, se vre. Hein? Pa sa mem ki finn bizin ta milion liv sterlin lor latet sa bann esklav la, e ki finn fer zot rises azordi. Hein? E pena pou, a lokazion pou vinn dimann swa pardon, oubien rekonet ki zot finn fer, zot pa responsab, mo tann sa souvan, nou pa responsab des méfaits de nos arrière-grands-parents. Ah, les méfaits, to pa responsab, to pa pran an me, hein, kas wi. Eritaz, wi, sa pou twa, sa to pran. Lamedman la, non. Hein? Alor, kot sa kolaborasion sekter prive, gouvernman la, pou vit, ti pou kapav anonse zour komemorasion la, e vwala seki nou pe fer, nou pou fer, nou pou, et cetera. Nou pou kanmem dan vid pa fer nanye, me nou ti a trouv le représentant du secteur privé, hein, lemem, hein, ki'nn galoupe, inn al Rivière du Rempart, finn al sipa, kouma apele, Saint-Pierre, ti al sipa, zafer linondasion, ti al omie pou al gete kouma pou rezoud bann problem ki ot, ki ayer ke la où se trouvent les descendants d'esclaves. Zot trouv sekter prive galoupe kan ti ena inondasion pou sa bann desandan esklav ki finn afekte la? Non. Donk, se le partenarya piblik-prive. Le secteur privé va tout faire pour régler le problème, me bann kot desandan esklav vinn ramas beze, se dar enn aktivis ki bizin al rod diri, gro pwa, e, kouma apele, e tou bann matla, et cetera, pou al tir zot dan beze. Mem pa gouvernman. Hein? Sekter prive osi, pou rant dan se ka la, pou donn koudme. Me sa bann la, non. Kifer? Où était la communauté chinoise dans l'histoire? Pourtan, enn pake pou zot ti vinn antan ki esklav. Right? Pa la. Right? Alor, donk, ki sa komemorasion nasional ki nou finn fer, konze piblik, tou dimoun partisipe la? Fer fout. Se enn maskarad. Mo bien sagrin dir li. Hein? Mintnan, nou, le président du Seychelles, mo pena nanye kont li, mwa, mo pa konn li. Hein? Le président du Seychelles, invité d'honneur à l'occasion. Kikenn kapav dir mwa, quelle est la pertinence, hein, de faire venir le président du Seychelles lui-même, ki dir, ek so prop labous, ki nou parlman pa osi sivilize ki pou Sesel. E a zis rezon. E mo pa donn li tor. Mais la question est, quelle est la pertinence d'avoir le président des Seychelles, Qui plus est, est un monsieur Ramkalawan, hein, à l'occasion de commémoration de l'abolition de l'esclavage. Alors que lui-même, li dir ki li ariv, so bann granparan, bann anset, ti vini Aapravasi-Ghat. Ki li ti vini pou Aapravasi-Ghat? Bon, mo pa konpran, hein? Me explik nou ki relasion ki ena prezidan Sesel inn vinn la. Hein? Mo pa trouve. Hein? Eski pou lokazion pa ti bizin ena enn kikenn ki ena enn tipe ki resanble mem fos, hein? E bann desandan desklav, tip afrikin, nasion kreol, seve, Mozanbik, tou bann zistwar la. Kot ete? Pena. Nou al rod enn dimoun ki pena nanye a fer ek sa, ki Sesel anvi vinn profite, kouma nou pe fet desandan, mo dayer, mo krwar zot pa fet sa. Dimwin pa la mem dat, mo panse pa le 12 fevriye, ki se pa le 11, le 12 fevriye zot pou fete. Attendons voir, right? E zot anvi vini, vinn fet ansam ek nou, pena okenn problem, non. Anvi fer enn mize ansam ar nou, pena okenn problem, mwa. Me quelle était la pertinence? E kifer pa enn lot ki aurait pu présider sa? Eski tou dimoun finn trouv lor sa front bench, asize lor ban, lor sez, right? Divan lasistans, la premie ranze, kikenn finn trouv enn nasion, enn kreol, desandan esklav, tip afrikin, nwar, ki ti pe asiz la? Me zot pe komemor kwa? Ladan osi, bann la pena plas. Letan nou get dan lasistans, ki nou trouve? Enn, de koumsa nou trouve. Lagros mazorite sa lasistans la, sete ki? Zot. Nou pe pa kontigne set ipokrizi la. Right? Alor, zot pe fer mwa krwar ki pou komemor sa zistwar la, pa finn gagn enn rele, pa finn gagn sifizaman nasion, kreol, nwar, desandan esklav, pou vinn dan sa komemorasion la. Pe vinn zafer Vanessa isi, zot. Alor, pou termine, la cerise sur le gâteau. Les mo koz lor misie Bérenger. Ala enn ki ti donn lespwar an 82 ki nou pou al ver enn morisianism, right? E ki finn tou finn vir anba lao, zordi li finn vinn enn spesialis, e dapre lemedia, dapre le parti politik, du communalisme scientifique. E li remet li a sak eleksion, et cetera. Dan sa komemorasion la, a, kouma apele? A Mahebourg, Pointe Canon. Se tip la, inn fer tou seki li kapav, right, pou devie la komemorasion de labolision de lesklavaz, right, pou amenn li a pie degalite avek langazman ki nou fete an novam. Right? Tou so diskour, tou so zistwar finn bizin nou koumsa, li met li lor mem pie. Alors ki dan lemond, mem Premie Minis, right, finn trouve ki langazman ti vinn apre, be bann esklav, zot ti ena enn lot tretman, et cetera. Right? Alor, pou misie Bérenger, pou nway le pwason, la ki li pe anvi la, parey kouma tou lezot zistwar ki'nn pase avan, efas sa listwar desandan esklav la, esklav, lesklavaz, lasoufrans de lesklavaz, la maltretans, le Code noir e tou leres, right? Fer li vinn nasional. Savedir, travayer angaze ek bann esklav, ti parey, ti ena mem tretman. Ale vous faire foutre. Hein? Zame ti ena mem tretman. Fode pa finn fos listwar. Si Bérenger krwar li konn listwar, kouma li pe rakonte la. Nou kone, nou isi. An pasan, pandan 40 an, li fer politik, 45 an, plis mem. Hein? Li, so Duval, so Ramgoolam, e so, kouma apele? So Jugnauth ek tou leres. Nou ena listwar nou bann anset, bann anset desandan esklav ou mem travayer angaze dan lekol. Ki ipokrizi! Right? Fode nou ena devwar de memwar. Devwar de memwar, non, pa montre, pa kone zistwar la, kasiet, kisannla ki kisannla ladan, right? Ki memwar? Pou mazinn memwar, seki Bérenger finn dir. Right? E nou pa koz Ramgoolam. Mwa, mo ti pou konsey li al ekrir so otobiografi, right? Plito ki, adio, gran biziem dan sa pei la. Right? Kan nou Bérenger finn vini, dan so lespri, li koz nou Palestinn. Li amenn nou, sa dernie lane la, li amenn nou partou. Pou nou sa dir sa dan enn video, right? Dan lokazion de lesklavaz osi, li amenn nou fer vizit enn ta pei, swadizan kot ena lopresion, et cetera. Qu'est-ce qu'on a fait? Nou konsian, nou sagrin ki pe arive la. Me nou ena pou balie devan nou kouyon dan laport, Misie Bérenger. Hein? Ena beze la. Alor, tantativ pou fer, pou nway sega, lamor Kaya, pou nway labolision lesklavaz, setadir le tretman ke lezesklav ont eu e ki finn devlop pei, ki pa finn devlop pei, me Paul Bérenger, li, li pou rekonet, li rekonet, dayer, a sak fwa, hein, lezefor, kouma sa apel, la partisipasion de bann ki finn debarke Aapravasi Ghat dan le progre di pei. Misie Bérenger, lesklavaz ek langazman pena okenn konparezon. Nou kapav vinn lor la, mo kapav vinn explik ou dan ki kondision zot vini, zot kondision travay pa ti bon. Mo dakor. Right? Dime bann Bangladesi kapav vinn Moris, mo kondision travay pa bon. E dayer existe. Tou sa bann ansien, right? Ki pa ti gagn bann travayer angaze la. Zordi zot bann bourzwa, zot anplwayer. Zot pe fer seki bann kolon angle, franse finn fer avek bann Bangladesi, avek bann Morisien mem. Hein? Alor, anou gard lesoz dan ler kontex. Kan nou fer enn seremoni komemor lesklavaz, nou koz lesklavaz. Kan nou koz, kouma apele, travayer angaze, nou va koz travayer angaze. Napa pran abolision lesklavaz, ou nway li dan travayer angaze, vinn fer krwar mem zafer sa. Li pa mem kouyonn, initil. Hein? Alor, fet de komanter. Mo dir zot, nou, se la pou koze, nou kapav koze ziska minwi lor la, telman ki se abzek sa zafer la. Hein? Alor, mo pa revinn lor diskour levek Duron, hein? Mo anvi trouv le rapor de HSC par rapor a la komemorasion lesklavaz. Parey kouma prezidans sitizan Seselwa, sa osi mem zistwar. Alors, je passe sur le déguisement de certains ministres et les excellences ki finn degize pou lokazion e an Afrikin, alors qu'ils ont tout bien démontré pendant toute leur carrière qu'ils n'avaient rien en commun avec les descendants d'esclaves, zordi, hein, et le passé. Pa vinn fer bann makiyaz ki pa vo lapenn. Alor donk, fet de komanter desan, respektie tou lemonn, pa ler pou lev enn lager ant kominote, sipa ki kouyonn. Nou res dan la komemorasion de lesklavaz, right? Alor ki pou fet lindepandans Lenn, right? Pou Ayodhya, nou finn gagn enn semenn avan, right? On s'est fait gaver des émissions de télévision, right? Pou sa bann evennman la, lesklavaz. Li pa merite, li pa merit nanye. Hein? Ala kouma, ala ki ena deryer tousala. Nek bann desandan esklav ki bizin pran konsians ki manipilasion ena par deryer, e kan zot pou lev zot deryer, pou kouma pran zot inpe an me, olie zot kont sa bann moloyo la. Alor, partaze lavideo, hein, pou ke le pli gran nonb kapav reflesi sur cette mascarade e ke lane prosenn sa amelior. Bonne semaine à tout le monde.